Ludo, no me sonó el despertador. No pude dar la clase de hoy a la mañana. Mira la hora que es, Ludo. Yo no sé qué pasó, pero yo lo veo que está Bono ahí y lo está mirando. Yo no creo imaginar que fue él. Sí, Ludo, mira lo que hace con el despertador. Él lo tiró. Yo lo vi tirado cuando me desperté. Yo no lo puedo creer, Ludo. Y si ahora se toma esta costumbre, ¿cómo me levanto yo a la mañana para dar las clases? Nos vemos, amor.